Биһиги биэриибит атын таһаарыылартан биир сүрүн уратыта диэн маастар уус киһи үлэлиир миэстэтигэр кэлэммит быһа эпииргэ холбонобут. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Бүгүн Добун тимир уустарын мастерскайдарыгар кэллибит. Онуоха быһах уонна батыйа оҥоһуллуутун кистэлэҥнэрин туһунан кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ бу мастерскай биир сүрүн үлэһитэ Владимир Калачев. Владимир, дорообо. Дьэ, бастатан туран, пиэн тускунан көрөөччүлэрбитигэр анаан кылгастык билиһиннэрэргэр көрдөһөбүн. Аатым Владимир Калачев Тими, Владимир Константинович. Бэйэм куоракка төрөөбүтүм, Дьокуускайга. Аҕам буоллаҕына Мен Хаҥаластан төрүттээх, ийэм Хаҥалас. Бу манна хайдах тиийбитим диэтэххэ оттон бастан туран көмүскэ үлэлээбитим. Көмүс ууһунан китин чаҕыс сылтан Киргэ ювелирный компания үлэлии киирбит. Онно ити сүбэ биир сылга дылы үлэлээн бараммын аадьу сыйабаайа. Онто онно быһаҕынан олсон иккитин чоҕун аҕыстан үлүйэн киирэн барбытым. Үлэм быһыынан онно кыралаан оччолорго манна Климовский Алексей Иванович это бу бииргэ үлэлиибит. Киниэхэ үөрэммитим. Кини миигин үксүн үөрэппитэ. Киниэхэ үлэм быһыынан сүйэ манан кэлэммин уһанарыт. Онтон дьэ көмүстэн үлэлээн бараммын үгүччү манан киирэн үлэлээн хаалаабытым. Билигин буоллаҕына түөрт буолан үлэлиибит. Семенов Арсан бар манна. Уонна Сергей Семенов. Маннык түөрт буоламмыт үлэлиибит. Сүрүн үлэбит диэн биһиэнэ үксэ диэн сөргүтүү үлэтэ. Тоҕо диэн биһиги тохтуох көһөбүй? Институт гуманитарных исследований диэн баарбытта. Кинилэр кытта үлэлэһит археологтар, историктар, специалисттар. Алексей буоллаҕына сайын аайы кинилэри кытта барсан археологическай раскопка барсан үлэлэһэр. Хаһыыларга. Хаһыыларга сылдьар. Ол онно буоллаҕына көстүбүт сэдэх материаллары биһиги онтон үөрэтэн кээмэйдэрин устан, хайдах оҥоһуллубутун көрөн, ону дьэ үөрэтэммит үтүктэн сүргүтэбит. Тимир устар буоламмыт үксэ биһигини оттон сэргиибит диэн быһах, батыйа, батас, билиҥҥи туругунан үксэ оҥорорбут диэн быһах. Бастатан буллаан биир быһахтан халаатахпыт. Онтон дьэ интереспит кэҥээн, баҕа санаабыт эмиэ кэҥээн туохпут таһыммыт улаатан бу сыыйа-баайа улахан оҥоһуктарга көһөн эрэбит. Батыйа, батас буолбут. Тоҕуна ити былыргы өбүгэлэрбит оҥоһуктарын үөрэтэммит үлэлиибит. Сөп, Владимир, дьэ бу эн иннитигэр быһах араас көрүҥнэри саталлар. Онуоха дьэ көрдөрүөххэ эрэ төһө улахан дьэ бу хака быһахтара бааллар эбиттэрий уонна кимнээх быһахтар манна саталларый? Ото бу бастаан бу былыргы быһахтары көрдөрүөм дии. Буоллаҕына кутурук кыннаах быһах. Бу кутурук кыннаах быһаҕы былыр чуун дииллэр эбит. Бу манан иһинэн мастаах буолар эбит. Бу маһыгар буоллаҕына бу сыҥаахтаах кын диэн буолар. Бу сыҥааҕа тостубут, улахан көстүбэт, билин көрдөрүөм атын быһахха бүтэй хаалбыт сыҥааҕа. Ол буоллаҕына отой былыргы быһах сэрии иннинээттэн илдьибит быһах дииллэр бу. Уонна синньигэс үөстээх, уга кылгас буолар бу. Биир тутум. Былыр буллаҕына илии кээмэйэ киэҥ тарҕанаһырта дии. Билигин курдук метровка, сантиметровка линейка диэн суох этэ. Илин барыта илиитин кээмэйдииллэр этэ. Биир тутуу бу биир табах кэтитин биир илии дииллэр эбит. Холобур, икки табахпа икки илии, үс була үс илии. Бу холобур үксэ былыргы быһах кэтитэ буоллаҕына биир илии буолааччы. Бу биир илии. Уктара булан биир тутум, эбэтэр биир тутум уонна биир илии буолааччы. Арый уһунна холобур. Угуллаҕына быһах эмиэ былыр буллаҕына уустар маннык бэлиэ хааллараллар холобур. Хас биирдии ууска бэйэтэ бэлиэлээх буолар туспа. Бу буллаҕына ханнык уус бэлиэтэ биллибэт, билигин чопчу умнуллан хаалбыт. Бу буллаҕына холобур Эмиэ биир уратылаах быһах. Бу Мэҥэ Хаҥаласка оҥоһуллубут быһах. Кимнэн оҥоһуллубута биллибэт эрээри, бу эмиэ кутурук кыннаах. Уонна бу сыҥаа бүтэй хаалбыт. Бу маннык хаһааллар, халдьа курдук. Оччоҕуна быһахха хостуургар кини буоллаҕына бу тилигин быспат. Ото уонна эрбэххэ маннык тирэҕинэн бигээн арыйаҕын маннык. Хостуурга табыгастаах буолар. Бу эмиэ уга кылгас бу биир тутум холобур. Онто тимирэ? Тимирэ буоллаҕына бу Хиннигес курдук. Аха, бу үллээбит буолах эмиэ хиннигес уонна бу эмиэ бу биир курдук. Ончоҕо арый халыҥ булааччы, былыр оҥоннук оҥорааттыылар бөҕө буоларын курдук. Бу буллаҕына уратыта диэн үөһэ уох быһах холобур. Уонна бу. Барыта биир кэлим сэбиччэ оччоҕуна үөһэ уох. Төһө ытыыларый Владимир? Аты бу ытыы дьиэтэ ытыы буолбут ытылаатахха бу билигин бу биир тыыппаппыт хайдах бэйэтэ кэлбитинэ сылдьар. Эһи балар үтүктэн оҥороҕутчи? Аты үөрэтэбит аһа кээмэйдэрин устабыт хайдах оҥоһуллубуттары. Бу буоллаҕына холобур хуруктаах кыыныгар бу союз саҕанааҕы оҥоһук бу. Алтон 5 сыллаах бу. Бу буоллаҕына подручный материалтан диye курдук нуччалатахха оҥороллор. Бу тимирэ боростуой, тирии, уонна бу туох иһэр мастаах. Бу буллаҕына Амманьыкы уус Семен Кентьевич Гоголев быһаҕа. Бу кини бэлиэлэрэ. Онно бу маннык үөстээх буолар кинини. Бу быһах Мин көрдөхпүн тостубут курдук уһуга. Кэлин кылгаппыттар быһылаах, арый уһун буолуохтаах, мин син улам хинниир буолуохтаах. Бу уга уларыйбыта. Бээтин киэнэ тостубута, ууну араппыппыт. Вот эти материалы булгуодуу эбэтэр тугуй? Бу союз саҕана үксэ техника хапчаан тимирин тутталлар этэ. Тимуннар тииһин, торсион дьугурдук тутталлар. Бу буоллаҕына, бу ми биир үчүгэй дьэрэкээн көстүүлээх оҥоһуулаах быһах ол Кирилл Кириллович Мальцев диэн улаханнык эмиэ аатырар уус. Тимир ууһа. Бу туохха Бүлүү улууһугар маннык мас кыыннаах Уга буллаҕына маннык наборный буолар. Наар маннык оҥорооччу кини. Бу хинньигэс дьураалаах уйуһунанна уонна бу манан эмиэ кэрдиистээх. Бу кини бэлиэтэ буолар. Бу өттүттэн эмиэ кэрдиистээх. Уонна наар быһаҕа маннык өттүктээх канааччы. Кэтитэ хос маннык. Уонна оҥо. Бу эмиэ хинньигэс бука биир илии курдук. Бу уга арый уһун. Уктара удьурҕай да? Бу удьурҕай. Бу аһа үксэ барыта удьурҕай аһа. А так простой туох хатыҥ маһынан эмиэ тутталлар. Элбэх баһаны көрбүт хатыҥ уктаах. Бу буоллаҕына биһиги түктэн оҥорбуппут. Бэйэтэ маннык туох тимир кустаралаах буолар маннык. Бу эмиэ сыҥаахтаах иһинэн. Бу мин үтүктэн көрөммүт бу маннык кэрдиис оҥорбуппут. Уга эмиэ али кылгас. Тутарга табыгастаах. Кэмийдэрин тутуһаччаллар. Онтон тимирин тугунан оҥорбуккутуй? Бу тимири аныгы тимир. Бу нержавейка тимирдээх. Вот. Бу быһахтар арба туохха уһуллубуттара. Ити Михалячан булчуттан кини буолтура дьүлүй. Ол онно бу быһахтары анаан-минээн оҥорбуппут. Көрдөспүттэр онно бу ол кине бу кин быһахтар уһуллубуттара билин бааллар. Бу бу эмиэ былыргы быһахтары именно көрөн туттуйбут. Бу маннык туос гыннаах буолааччы. Оннук тухтаах маннык биһилэхтээх буолар. Онтон бу быһах Владимир эмиэ дьэ дьэркээн оҥоһуулаах улахан саха бастыҥ быһаҕаһы тарайти. То бу туох диэххэ сөбүй? Нуччалар такка статусная вещь. Бу буллаҕына маннык бу курдук оҥоһуулаах быһахтан көстөллөр. Уллаанатан баай киһи бэйэтин таһымын көрдөрөөрү кэтэр быһахтар. Маннык икки бэйэлэхтээх быһахтар эмиэ баар буолаллар. Уга эмиэ буллаҕына муостаах, туостаах. Бу маннык эмиэ 19 үйэҕэ улаханнык тарҕана дьута маннык муода буолар дьу курдук көрдөхпүтүнэ. Бу манна буллаҕына эмиэ биир уратылаах, туурата буллаҕына оннук курдат барар. Бу өттүнэ маннык туттарыллыбыт. Уонна маннык бу синньигэс дьураалаах буолаат эмиэ улаханнык тарҕана дьуут муода дьахха өттү. 19 үйэҕэ. 19 үйэ үксэ 25 үйэҕэ эмиэ маннык оҥорор дьуттара. Бу ким холобур бу көрдөрбүтүм де мальчик пыаҕын. Бу эмиэ кининник аннынан дьураалааччы холобур. Ото бу тимирин уһуна төһөнүй? Бу хастыахха линейкалаахпыт точно билбэтилэҕим. Уллаҕына 18 саҥаар. Уһун итти. Уһун аха. Те бу харыстаах баахтын болар. Эмиэ бу кээмэйинэн. Сүннээх, харыстаах, ыллар харыс диэн ол маннык уһун буолар. Аны бу быһах көрүҥүн эттэххэ холобур бу уһун уһуна төһөнүй диэн ыйыттын дии. Бу бу үксэ туттар дьон бу быһычча быһычча буллар буллаана хас биирдии киһиэхэ бартыгар бар. Дьахтарга даҕаны Оҕолорто аҕалаан эр киһиэхэ дылы былыр буллаана хас биирдии киһиэхэ баар. Ол отой отон былыр диэтэххэ улаханнык ньуоска вилка диэн суох. Холу эт буһаран хоторбоо хоторон бараннар быһахтары хастаан баран дэ быста быста аһыыллар буолла. Билин хас биирдии киһиэхэ бар. Аны туран быһыччанан булан дьахталларын иискэм тутталлар, ас астыгын тутталлар. Оҕолорун буллаан ону ону-маны дьэ оҥоро баар туура кыһаллара булан ньуурдарын оҥороллорун эр киһи буллаан булкэм туттар. Холобур, кыра кыылы таҥастыыр диэн саарба, тииҥ дуу, улахан быһан сүөргэ табыга холобур. Ону бу быһаччыны буоллаҕына, бу уга тугуй Владимир? Бу билигин биһиги тугун туттайдыбыт. Карельская береза диэн мас майгынныыр эмиэ, оһуорунан эмиэ туохка, удьурҕайга. Эрээри кини ордук кытаанах буолар. Аха. Удьурҕайбыт билиҥҥи туругунан пока бүттэ. Бу сайын эмиэ удьурҕай үрдү барарбыт буолуо. Кыһыны туорааммыт эмиэ туттабыт. Элбэх уус билин ити материал туттар. Билэн. Сеп, аха көрөөччүлэрбитигэр санатабыт, биһиги быһа холбонуу үлэлии олоробут, онон тимир ууһугар Владимирга ыйытыылаах буоллаххытына, биһиги бу экраммытыгар көстөр нүөмэргэ суруйуоххутун сөп. Владимир, онтон дьэ биһиги биэриибитигэр бу батыйа уонна батас урутун туһунан истэ кэпсэтиэхтээхпит дии. Эбэтэр ти быһахтарын көрдөрөн кэһэҕин. Көрдөрөн кэбиһим. Бу холобур орто быһах диэн буолар дии. Бу буллаҕына сүөмнээх быһах диэн буолар. Сүөмнээх бу буллаҕына муҥур сүөм дии курдук. Онно харыстаах быһахтар тимаарын көрдөрбүтүм дии холобур итими кээмэйдэр эттэххэ. Бу орто орто быһах диэччилэр хороҕор. Туманнык бу эмиэ рабочий быһах. Бу эмиэ кыына сыҥаахтаах гына оҥоробут. Оччоҕунан дьэ бөҕө буолар, бөҕө таҕа. Дьэ дьэргэ эмиэ удобно. Биир илиигинэн хостуурга табыгастаах. Хостоотун бүттэ. Киирэн бараҕын. Уоннаттан урут буоллаҕына бадаай быһах диэн баар буолааччы. Бадаай быһах отуччаан тыҥырдарга тиийэ буолааччы. Вот икки харысын курдук уһуннаах буолар, улахан баҕайы быһах буолар. Тээчи курдук быһах кэмитэ тахха. Уонна дьэ бу быһах оҥоһуллан тахсарыгар уһаараҕыт, таптыйаҕыт, элбэх хардыыны ааһар дии. Аты былыргыны үтүктэн оҥордоххо оннук булла. Холобур, эн былыр буллаана билигин курдук бэлэм тимир хуох булла. Хавот тимир, хавот тимир чолго хуох. Тимирдэрин бэйэлэрэ барытын булаллар булла. Ол бастаан ну таас тимир тааһы буланнар, ону уматан бараннар, тиэлэ булла. Былыр буллаана хайыллар бэлэмнииллэр. Сайын өттүнэн бастаан хомуйан бэлэмнииллэр. Онтон кыһын да үс турбутун кэннэ сыаҕанан тиийэн тиэйэн бараллар эбит. Дьэрэ билигин бу батаһы уонна батыйаны көрдөрүөххэ. Онуоха дьэ былыр бу инструменнарынан, тэриллэринэн булка алка тутталлара дии. Күннэтэ бултаан, алтаан олороллоро. Онтон билигин дьон ордук туохха туттаары хакастыырый? Батыйа Батыйа билигин сорох дьон сорох дьон булка туттар. Эрээри билигин угун кылгас гына хакастыыллар үксэ. Дьэ табыгастаах гына. Бураанынан дьарга, техниканан дьарга болсун онно-манна уурарга угарга кылгас уктаах ордук. Былыр буллаҕына хатыы дьыллар, эбэтэр дьар буланнар уктара арыы уһунта. Отой былыргылар Холобур, хатыы дьар дьонун кинилэрэ уһун буолар, киһи саҕан булааччы. Ата үксэ улаханнык тарҕаммыт кээмэй ити киһи хонноҕунан диэки буолар. Сиргэ урдаххына, уон хонноҕун диэки буолар. Арый кылгастара бу киһи киининэн курдук буолар холобур. Уһуттар да эмиэ бааллар этэ. Отуй маннык киһиттэн үрдүк. Бу буоллаҕына биһиги эмиэ Ярославскай музейга фондатыгар баар батыйаны үөрэтэммит. Тугун имин бу бу батыйаҕа тугун сөргүппүт диэн ук оҥоһуутун. Аха туох диэн манна нууччалыы монтаж вращеп диэн буолар. Ол эбэтэр сахалыы хайытан киллэрии диэн. Бу маһын буллаҕына маһа хатыҥ, маһын була ортотунан хайытан бараннар бу олордон кэбиһэллэр батыйатын. Уонна икки өттүттэн бу аллара аллара өттүттэн уонна үөһэ өттүттэн мас хаппах оҥорон оҥорон бараммыт иҥииринэн иҥэрчэ гынаммыт элиэһэбит. Уонна хатыс хабаҕын туттубуппут уонна. Аа, килий курдук. Аа, силим силимнэн онон килийдэн кэспиппит барытын. Уонна бу туоһун эрийэн кэспиппит. Бу тас туоһа бүрүүтэ эмиэ бу тугунан килийдээбиппит. Хатыс хабаҕын туттубуппут манна. Ону хатыс хабаҕын хайдах килийэн ороҕутуй? Бу холу бу баар дии. Ууллан ууга оргутуллан орбар кутаҕын, онтон дьэ кырдык хойутаҕын. Онно буоллаҕына кини ол хойдон хаалар. Ол хойдубутун дьэ ылаҥҥын кэлэй курдук ылаҥҥын сыыбыыгын туттаҕын адьаха үчүгэй тутар. Онтон үчүгэй диэн эмиэ өр баҕайы кинини хыдан туох да буолбат кини хатаалар. Онтон туттаары гыннаххына эмиэ угар кутаҕын, оччо эмиэ хымнаан хаалар. Эмиэ туттуохха Онтон ити иҥиири хайдах туттаҕытый, Владимир? Иҥиирдэрин ыһыталлар дии. Көттөрүм. Ол бу бастаан буллаҕына иҥиирэ бу маннык буолар буллаҕа дии. Ынах иҥиирэ. Холто бу бу тайах иҥиирэ. Бу буллаҕына бу бастаан маннык буолар. Бу хостоммутун кэннэ хатарабыт. Хаппытын кэннэ бу субуйан ылабыт маннык синньигэс гына. Бу маннык лента курдук буолар. Бу уже клейдаммыт холобурдьар. Клейдаммыт. Силимнээбиппит кэннэ бу маннык хатар. Бу маннык төһө баарытын сөп. Маны эмиэ ууга кырдык инчэтэн сылтан ылдаххына туттуохха сөп. Онтон дьэ ону маннык хаппыт ылаҥҥын имитэҕин. Имитэн дьэ маннык тугунан араараҥҥын бу маннык бэйэтэ илин курдук буолан хаалар. Чуба бу мантан былы буллан эмиэ туох сапин хаталлар этэ. Сып-сымнаҕас буолар эбит дии. Бу маннык эмиэ төһө баарытын. Онтон дьыалаҥҥын бу маннык туох курдук оҥороҥун туттаҕын дьэ. Бу былыр буллаҕынан туран иҥиири киэҥ тутталлар. Оноҕос төбөтүн туттараллар, ох саа оҥоһуутугар эмиэ тутталлар, батыйа, батас инниккэ тутталлар уонна сап оҥороллор. Сабына буллаан билэр билэр истэр батын киирдэрд. Владимир Антон дьэ бу батыйа тимирин уһуна төһө диэбитий? Батыйа уһуна? Тимирин уһуна. Тимирин уһуна. Бу буллаҕына Уна бу оһуор дуребиккитче битер. Бу эмиэ үтүктүү. Би тугу да эппэппит бэйэбититтэн туох да фантазията суох. Хайдах былыр оҥоһуллубутун ону именно үтүктэммит оҥораатыбыт. Тоҕо бэйэн баарбыккынан уларытан киирэн бардаххына ис туга барыта уларыйаалаппаттан. Бу буллаҕына икки харыстаах диэн буолар. Примерно тут жаһантымы курдук. Оны кэмиден да көрүөхпүтүн сөп. Болобур. Примерно даже арыы уһун бу. 33 син курдук. Бу эмиэ биир батыйа холугар оҥоһуллар дьэр. Бу уктаныахтаах. Бу эмиэ үтүктүү. Бу маннык учуба оҥоһулаах. Бу элиэ кутурук диэн буолар. Элиэ кутурукканан оҥороннор бу манныгы дьэ маска маннык ылан кэллэрэн кэһэллэр. Уонна бу икки өттүн тимирэ көстүбүт хаппахтаах. Уонна дьэ иҥиирин эрийэн баран үрдүнэн туоһунан бүрүйээбит. Туос буллаҕына дьэ сииктэнин харыстыыр. Бу буллаҕына уһуна эмиэ примерно бу арый кылгас арбадаҕына. Арый кылгас бу отут ровно бу. Бу буллаҕына Аны туран исиигэ киирдэххэ көрдөххө элбэх баай уратылаах. Холобур, бу буллааны өйдөөн көрдөххө, бу биитэ хайдах тахсарын. Бу буллаа маннык оһуора бүттэ даҕаны бу кэрдиистэрдээх дии бу. Бу мантан таххан кэлэр. Бу буллааны улам тахсар. Холобур. Аны үөстэрин уратыта эмиэ баар бу манан. Инник Кыра-кыра үөртэн киирэн бардаххына көстөн кэлин бар. Оччотугар биһиги өбүгэлэрбит бу батыйаны араастаан оҥороллор эбитчи. Онтон ити батаһы көрдөрүөх кэрэ Владимир. Батас оҥоһуллуута эмиэ арый уһун эбитчи. Бу тимирэ урат эбитчи. Тимирэ уһун буолар. Бу туоҕа кыына буоллаҕына арый кылгас буолар эбитчи. Бу буллаҕына бу батас аатырбыт Александр Дмитриевич Данилов оҥорбут батаһайдьар. Кини буллаҕына былырын Москваҕа баран «Стальные испытания» диэн программа кыттыбыта шоуга. Ол онно бу батас бастаабыта. Уртата диэн бу угун кылгас кумута. Анара студияҕа туттарга-хаптарга табыгастаах буоллун диэн. Дьиҥинэн буллаҕына батас уга уһун буолар. Олус уһун киһиттэн иин үрдүк буолар. Уонна батас буллаҕына былыр сэрииһэбэ. Үксүн кэлин буоллаҕына ол туох сэрииһэбин оҥоһуутун баппыттарын кэннэ булка-халка туттар буолбуттар да. Вот. Уонна батаһын буллаҕына кини уһун буолар. Биһөнчөттөн хэттүөнчэ ылан тиийэр буолан уһуна. Хантыметрнаахтыкка. Онтон ити батыйалары тимирдэрин хантан ылаҕытый, Владимир? Бу буллаҕына рессорная сталь. Бэлэм тимир туттабыт. Биһиэнэ билигин буллаҕына бу угун оҥоһуутун үөрэтэбит. То уонна бэйэтин оҥоһуутун. Болгуонун оҥорорго туох онно эмиэ атын технология буллаҕа дии. Бу холо былыргы батыйа бар дии. Бу уратыта диэн бу сэдэх көстүү. Кини буоллаҕына икки өттүттэн үөстээх, икки маннык ходороон үөстээх. Бу өттүттэн уонна бу өттүттэн. Ураты оҥоһуулаах. Муна эмиэ биирин үөрэтэ сылдьабыт. Муна эмиэ кэлин үтүктүөхпүт оҥорон. Аны бу тирэх буоллаҕына бу төгүрүччү бара киниэнэ. Холобур бу. Үксэ үгэһинэн батыйалар бу тирэҕэ буоллаҕына аҥаарынан эрэ баар буолааччы. Бу үөс өттүттэн буоллаҕына тирэҕэ оһох буолааччы кини. Биирдэмит көстөөччү маннык толору. Онтон дьэ бу батас да буоллун, батыйа даҕаны буоллун, баһах оҥорор буоллун, оҥоһуутугар да буоллун, эһиги туоҕа сиэр-туом иҥин тутуһаҕыт дуо? Атын сиэр-туом тутуһабыт. Биир улахан оҥоһуу оҥороор гыннахпытыттан биир кырдьык араастанабыт. Онтон былыр буллаанаттан дьи сиэр-туому кытаанах тутуһаллар биир. Оннук син биир баар. Туохта диэн төһө да биһи аныгы дьон буолбутун иһин биһи тутуһабыт биир. Уонна ти көрдөхпүнэ тимэх быһах араас ити көрүҥнэрэ оҥоһулла сылдьар туохтар эмиэ тураллар эбит Владимир. Бу холобур икки мотуу көрдөрөн дии. Буллаана былыр эмиэ түктэбит. Холобур бу. Бу буллаҕына уһун тууралаах буолар. Бу уһун буолар эбит уга. Уһу бу туохка диэн курда туктаахка бу маннык. Сквозной монтаж манныка уһун уктаах тууралаах буолар. Үгүс дьон эмиэ холобур билбэт тугун нучча терминология бади бир холобур бу хас бирдии бу быһаҕын туга ааттаах була бу өнчөх диэн буолар холобур көхсүнүттэ дьакка ду үөс дьураа хаҥас уҥа ийэ дэһэ бу хаҥас ийэ дэһэ бу буоллаҕына өттүк диэн буолар онтон туура диэн буолар уһук биитэ холобур инник бардын барыта арахсар барыта аттаах туспа илинти биһиги холобур уһана буоламмыт тутуһа дьабыт тылы тута дьабыттаҕына ниттяхкай холобур ханнык эмит төрүт идэ сүттэҕинэ ону кытта эмиэ ол туттар тыллара эмиэ сүтэр буоллаҕа дии ол курдук Наһаа Биһиэхэ бу көрүөччүлэр битурияллар ас астыырга туттуллар быһахтары оҥороллор дуо диэн. Аха оҥороҕут буоллаҕа дии. Ас астыырга. Оттон саха быһа буоллаҕына бар тутта бастаан. Мин ойоҕун саха быһан туттар ас астыырга. А так мин дүбүнэн кухонный быһа диэн ыйыталлар буоллахты. Аты дьигинэн на заказ оҥорох кайып буоллаа дии. Тугура хаҥан оҥорорго эмиэ дьигинэн дьигини оҥорорго оҥорбутун сөп. Хэп Владимир уонна дьэ бу уһаныан баҕалаах ыччаттарга, уолаттарга баҕаһанаан дьэ бу быһаҕынан үлэли быһах оҥорорго дьэ аан бастаан. Уустугу билиэхтээҕи, бу тимир даҕаны билиэхтээҕэ буолуо, сиэри-туому, үгэстэри, этнографияны дии. Тоннук буоллаа дии. Билиҥҥи туругунан холобур бу чинчийит көрдөххө өссө оннук элбэх биллибэт кистэлэҥ баар. Ону биһиги бартын үөрэтэ кыахпыт суох. Илин билигинэн дуу эдэр уолаттар инник үөрэтин хаалаллар уонна үчүгэй буолуо Атын ханнык баҕар уус төһө да кини саҥа да саҕалаабыт уус буоллун, өрдөллөөбүт уус буоллун, иһин биир историятын үөрэтэ сылдьахтаах дьаһаныбын, үгэстэри тута сылдьахтаах. Илин дэлби кинигэтэ ааҕан үөрэтин, чинчийин, музейдары кэриин диэн этиэхпин баҕа. Аха, Владимир, аха, дьэ, эйиэхэ махтанабыт. Бүгүн быыс булан биһиги биэриибитигэр тахсыбыккытыгар уонна бу эһиги саха төрүт үгэһин бу салгыы көлөн төкөлүн аат тиэрдэ сылдьаргытыгар манан сахаатаабат оһох биэрии бүгүҥҥү үлэтин түмүктүүр көрсүөххэ диэри.